very fine that the Archbishop is a friend of all of us and he greets all of you. So the Archbishop was very close to the faithful in a very humble way. So we will miss him. And for the people of Mbarara Archdiocese, Nitushaba, Munonga, Habwo, Ufero, Omuriisa waitu, Archbishop Paul Bakyenga. Nitushaba Ruhanga amuhereze ekihumuro kirungi kandi amwakire. We shall miss him, but we shall continue praying so that God will grant him eternal rest. Allow me your grace to give 1 minute to my spouse to greet the mourners, because he personally had the touch to relate. And then I will read to you the message of His Excellency, the President. Your Grace, the Archbishop of Mbarara Archdiocese, and the entire clergy, all protocol observed, abantu mwena abaija kushendekyereza munywani waitu kandi omuriisa Archbishop Paul Bakyenga, mwena nabaramutsa. Twena erizooba abaija aha twine akakwate ahari Archbishop. Nyowe ndizaarwa omuri Mbarara kandi nkakurira omuri Mbarara omu. The late Archbishop niwe yatumbatiize kandi niwe yaagiitsire abazaire bangye, my late father akaba naashomesa Ntare aha Uganda Martyrs Church. Mbwenu twena twashaasha kandi twafeerwa. Ruhanga amuheereze ekihumuro kirungi. Let me now take this privilege to read to you your grace and all the members of the congregation the message of His Excellency the President, who requested you to receive his message by presentation. I have received the news of the demise of Archbishop Paul Bakyenga with sadness. I extend heartfelt condolences to the Catholic Church. Condolences also go out to the Archdiocese of Mbarara, Nyamitanga, and all the communities that benefited from the services and leadership of Archbishop Paul Bakyenga. He has lived a life of hard work that proved to many people the virtue of leading by example through starting schools and other humanitarian projects. Today, the nation and the Catholic Church celebrate the life of a leader who did not pride in his personal skills, but clung to God for guidance. We appreciate the good work that he has done in being part of the cause of developing the nation by bringing services closer to the people. He lived a worthwhile life of service to his nation and service in the kingdom of God through the lives that have been transformed under his spiritual call. He has died at a time when the nation needed his counsel, most especially on challenging matters of Christianity. May God bless the soul of Archbishop Paul Bakyenga in eternal peace. Yoweri Kaguta Museveni, President. That's the message. And he asked me to announce that tomorrow The State House Comptroller will deposit 20 million to the account of the diocese, which is supposed to accompany this message. Thank you once again for your kind attention, and may the good Lord bless the soul of Archbishop Paul Bakyenga in eternal peace. Thank you, Your Excellency. Now we start about the Vice President goes back to her place, and as soon as she gets there, we shall have the anthems in the reverse order.